Hei, nägin just jälle scrollides siis ühte reelsi ja tuli kohe tahtmine tuli kohe tahtmine rääkida jälle nats. Seal reelsis oli kirjas, või mitte reels, vaid need, mis need on need? Pildikesed, mis iganes. Meemid, et ühesõnaga vahet ei ole, mis seal kirjas oli, mulle tulles meelde. Minu haugimälu ei läinud. Mis see point on? Mis ajast on see niimoodi läinud, et kui sa räägid kellegi kohta tõde, kuidas ta käitunud on ja kuidas ta on sind halvasti kohtlenud ja milline tropp ta on tegelikult siis kokkuvõttes on ju, siis see on halvasti rääkimine. Ma olen ise ka kogenud seda, et hakkan nagu kellegist midagi rääkima, et oi, ta tegi mulle haiget ja nagu räägime ikka päriselt haiget tegemises, nagu mingi korralikult haiget valu tegemisest. Ja siis tuleb vastukaja umbes selline, et miks sa pead tast niimoodi halvasti rääkima, et ära halvusta niimoodi inimest ja mingid siuksed asjad. Ja siis kui nagu räägid, ühesõnaga, kui sa räägid kellegist midagi, mida ta päriselt teinud on, väga halvasti, väga paha teinud, siis järsku on see temast halvasti rääkimine, tema halvustamine. Tõe rääkimine on halvasti rääkimine, kellegi halvustamine. Tõe rääkimine. See on nagu, see läheb umbes sama absurdikas kohta minu jaoks. Et inimese käest, kes on toksilises suhtes olnud, ja sealt välja tulnud, siis tema kallal hakatakse nagu, ta ei saa just kõige paremat käitumist, võib-olla sellepärast, et inimesed ei saa aru, mis temaga tegelikult toimus. Et siis tekib umbes selline olukord, et kuidas sa ikkagi nii lihtsalt maha jätsid ja kuidas sa ikka nii lihtsalt ja kuidas sinu jaoks need asjad nii lihtsad on. Mainin, see on jälle minu enda kogemus, millest ma praegu räägin. Need on reaalsed laused, mida mulle on öeldud, kui mina lahkusin vaimselt vägivaldsest suhtest. Kuidas see sinu jaoks ikka nii lihtne oli? Kuidas sa nii lihtsalt niimoodi ära jalutad, on ju? Ja ma tean, et ma ei ole ainus. Ma faktipõhiselt tean, et ma ei ole ainus, ainus ohver, kes kuuleb selliseid lauseid. Ükskõik kelle poolt siis. Aga kas äkki keegi võiks tulla selle peale, et minna selle vägivallatseja juurde siis, kelle kohta räägitakse neid asju ja küsida tema käest nagu, aga miks sa nii tegid? Miks sa siuke tropp oled? Miks sa käitusid nii? Et me pigem süüdistame ja mõistame hukka seda, kes räägib tõde, väga ebameeldivat tõde, selle kohta, kuidas temaga keegi käitunud on või kust ta tuleb. Ja see pannakse nagu sinna kasti, et teadmata, kui pikk see periood tegelikult oli. Kuidas sa nii lihtsalt suhtest ära tuled ikka? Et kas sa üldse ei mõtle? Kas sa üldse ei mõtle, kuidas sa hakkama saad ja mis su lastest edasi saab ja kui paljudele sa võib-olla ise sellega haiget teed ja kuidas su elukvaliteet langeb võib-olla selle pärast, on ju? Reaalsed küsimused jälle kord mainin. Kas keegi läheb kunagi selle vägivallatseja juurde, kelle kohta räägitakse, et on vägivallatseja ja küsib tema käest, et kuule, et miks sa käitusid niimoodi? Kas sa ei mõtle teise inimese elukvaliteedi languse peale?
kas sa ei mõtle, mis sinu käitumised kaasa võivad tuua? Kas sa ei mõtle üldse oma laste peale? Kas sa ei mõtle, kuidas sa teistele, kes veel kokku puutuvad, kes nagu puutuvad veel sinna olukorda, kuidas sa neile haiget teed? Miks on see asi ühtepidi, aga mitte kunagi teistpidi? Tõe rääkimine on halvustamine. Ja ma saan aru, kui paljud inimesed tahaksid nüüd pasundama hakata, et on ikka väga palju erinevaid perspektiive ikka ja tegelikult ei ole üldse ilus inimesest nagu halvasti rääkida, on ju. Ja ma ei tea, mida kõike veel. Aga point on selles, et kui nendest asjadest ei räägita täpselt nii, nagu nad tegelikult olid, ehk siis, kui sa tuled vägivaldsest suhtest, manipuleerivast suhtest, toksilisest suhtest ja hakkad rääkima, mida see inimene tegi suga, miks sa sealt ära tuled, siis äkki peaks muutma oma suhtumist mitte ohvrisse, vaid sellesse manipulaatorisse. Keegi ei tule selle peale või? Miks? Miks on vaja teda hoida? Issand, ta jäeti maha, vaesekene, kuidas ta küll hakkama saab, mõtle küll rumal naine. Issand jumal, kelle ta küll maha jättis. Miks ei võiks keegi tulla kunagi selle peale, et seal võis päriselt põhjus olla? Ja mitte kindlasti see põhjus, mida see manipulaator esitleb. Sealt tulevadki need erinevad versioonid, eks ole? Ja nüüd oleneb siis iga inimese iseenda perspektiivist, iseenda mingisugustest, vahel tahaks öelda ausõna ajumahust, keda ta päriselt usub. Asi oleneb ka sellest, kui kasulikud on need inimesed, kelle iganes jaoks, kes siis kuulab seda juttu, on ju. Kui vajalikud nad on, kui palju neist kasu saab, kui palju sa oled ennast nagu sidunud emakummaga neist siis. Ja tihti, väga tihti on niimoodi, et sa ei ole ohvriga mitte mingi moega seotud. Küll aga oled sa väga kuidagi ära sidunud ennast selle manipulaatoriga, selle vägivallatsejaga. Ja siis sa pead talle edasi pugema, sest sa ei saa lubada endale seda, et sa näitad välja, mis sa tegelikult tast arvad. Sest sa poed, sest seal on mingid hüved mängus, sest sa pead tegema head nägu, sest ta on perekond. Ohvril on ka perekond, lihtsalt mainin. Ohvril on ka igasugused asjad. Aga ta tahab tõde rääkida. Ja väga haiget teeb see, kui liiguvad ringi jutud, mis absoluutselt ei vasta tõele. Ja mitte keegi ei tule selle peale, et küsida mõlemat versiooni. Selles mõttes, et kui ollakse nii enesekindlad ja nii ennast täis, ma julgen öelda praegult, et võtta see otsus, mitte sekkuda olukorda, kus keegi palub abi näiteks, on ju. Sest see ei ole sinu asi. Miks sa võtad siis selle otsuse vastu, et sa hakkad uskuma ainult ühte osapoolt? Miks see järsku siis sinu asi on? Miks sa seal poole valid? Kuidas see järsku tähtsam on? Mine siis samamoodi, sest see ei ole ju sinu asi, on ju. Ja niikuinii sa oled juba mingisuguse suhtluse või suhtlemise loonud siis selle ohvriga. Kui juhtub mingi olukord, mine küsi tema versiooni ka. Miks need klapid siis peas on niimoodi, et me usume ainult seda ühte inimest? Seda, kelle kohta räägitakse halba, on ju. See halb on tõenäoliselt see, mida sa tegelikult juba tead, aga sa valid mitte uskuda. Sa tegelikult juba aimad, et see võibki päriselt nii olla. Meil on kõhutunne, see töötab tegelikult kuradima hästi. Ja siis sa lihtsalt valid seda mitte kuulata ja uskuda kõik muud. Aga mitte kunagi sa ei sea küsimärgi alla seda, et kurat, äkki ta tõesti tegi haiget. Äkki ta räägib tõde. Sest üldiselt selliseid jutte ei mõelda välja.
Üldiselt tegelikult selliseid jutte ei mõelda välja. Selliseid jutte mõtleb välja see, kes tahab päriselt kellegile auku kaevata. Ja tüüpiline kusjuures on selline käitumine, et see vägivallatseja ise hakkab oma ohvri kohta rääkima selliseid lugusid. Just täpselt sellepärast, et aru saada, mis tegelikult on ja mis inimesega sa nii hästi läbi saad ja mis inimesega sa mis inimest sa kaitsed, on sul tarvis tegelikult endale selgeks teha mõlemad versioonid. Sest ainult siis saad sa adekvaatse vastuse. Ainult siis saad sa tegelikult mingi adekvaatse otsuse vastu võtta. Muidu ei saa. Muidu sul on lihtsalt mingi ette söödetud versioon millestki, mis ei pruukinud absoluutselt tõsi olla. Sa saad aru, kui inimene valetab. Sa saad seda aru siis, kui sul on võrdlusena kõrval seesama, kes räägib, see teine inimene, kes räägib tõtt. Vastasel juhul sa tõepoolest ei saa aru, millal sulle valetatakse ja millal manipuleeritakse, millal pannakse sulle mõtteid pähe, millal pannakse sind uskuma midagi, mida tegelikult ei olnud, mis on tegelikult vale. See vägivallatseja alati räägib jutte, mis on ohvri kahjuks. Ta teeb teda maha. Ta süüdistab teda kõiges, mis ta ise on tegelikult teinud. Klassika. Ja sa usud seda. Ja sa lihtsalt usud teda. Mine räägi ohvriga ka. Ja siis sa teed vahet, kes valetab ja kes päriselt räägib. Muidu sa tõesti vahet ei tee. Aga kujutage ette, kus me oleme välja jõudnud. Tõe rääkimine on halvustamine. Ja see on üks põhjuseid, mille pärast ohvrid tihti ei räägi mitte midagi. Keegi ei usu neid. Vastukaja ongi pigem selline, et mida sa pasandad teda täis, vabandust väljenduse pärast, on ju. Et miks sa räägid linna peal selliseid jutte nagu või miks sa üldse räägid nagu avalikult selliseid jutte, see on laim. Kui kindel sa tegelikult saad olla, et see on laim. Trust me. Sa ei saa mitte kuidagi olla seal 100% kindel. Kuni sa ei tea seda teist inimest. Kuni sa ei tea selle teise inimese versiooni ka. Kuni sul ei ole need 2 lugu võrdluseks mõlemad kuulatud. Siis sa näed seda vahet. Muidu ei näe. Karm reaalsus, muidu ei näe. Lihtsalt ei näegi, sest ei ole võimalik. Ja muidugi sa usud seda inimest, kes on su, ma ei tea, hea sõber või töökoostööpartner või ma ei tea, pereliige või mida iganes. Muidugi usud. Me mitte kunagi ei tuleks selle pealegi, et meie oma lähedane inimene võib siuke siga olla. Vabandust väljenduse pärast. sa ei tulegi selle peale ja see on loomulik. Sa ei saagi tulla selle peale. Sest ta oskab väga hästi esineda. Ta oskab väga hästi esitleda ennast kellegina, kes ta ei ole. Täpselt samamoodi esines ta ka sellele inimesele, kellest pärast tema ohver sai. Tuli mulle jälle meelde üks mingi, need pildid, mis jagatakse, et tihti öeldakse sellele ohvrile siis, et miks sa üldse läksid sinna suhtesse sisse, on ja kuidas sa üldse nii kaua seal siis olid, kui see inimene selline tropp on? Kuidas olid seal üldse nii kaua, on ju? Unustame ära selle nüansi, et need manipulaatorid, need vägivallatsejad, need nartsissistid, nad mängivad selle ohvri sinna rolli. Let's face it, mitte ükski normaalse mõistuse juures inimene ei astu vabatahtlikult suhtesse kellegagi, kes esimesel kohtumisel talle lõuga annab. Talle, ma ei tea, pildi kotti lööb, talle sinise silma teeb, ta näo täis sõimab. Mitte ükski normaalse mõistuse juures inimene ei astu suhtesse, ei koli kokku, ei abiellu, ei saa lapsi sellise inimesega, kes esimesel kohtumisel niimoodi teeb. See on töö. Täpselt samamoodi, nagu sina täna ei tea,
et sinu lähedane inimene, kelle kohta räägitakse, et ta on vägivallatseja, et ta on tropp, sinu meelest ta ei ole see. Täpselt samamoodi manipuleeris ta selle oma ohvri suhtesse minema. Ta näitles, ta valetas, ta mängis. Ta tegi kõik selleks, et ohver endale ohvriks saada. Ta tegi kõik selleks, ta oligi ideaalne inimene. Ta oligi see hingesugulane ja eluarmastus ja mõtted on kõik samad ja me isegi räägime sama juttu ja nad käituvadki nii. Samamoodi käitub ta täna sinuga ka. Ja sa ei saagi aru. Hea lihtne on öelda, et ta mulle pole kunagi mitte midagi teinud, mina ei usu, ta ei ole üldse võimeline selleks. Ta ei ole selline inimenegi. Suht alguses ka ei olnud. Ohver ise ka ei teadnud, et on selline inimene. Ta sai sellest omal ajal teada. Sest vaimse vägivalla puhul sa tihti ei saagi aru, kui sa oled juba nii sees, et sealt välja saamine on nagu, see võtab aastaid aega, et sa jõuaksid, et see manipulaator töötleks sind sinna maani, kus sa avastad, et see ei ole normaalne. Sest need on nii peened sammud, see on nii peen töö. Täpselt samamoodi nagu sina istud sellise inimesega koos juba aastaid, võib-olla terve oma elu, kui ta on su perekonnas. Ja sa ei tule selle pealegi, et ta võiks selline inimene olla. Täpselt samamoodi manipuleerib tema neid ohvreid ja endaga suhtesse astuma. Ja siis, kui tuleb välja jutt, et ta tegelikult aastaid ahistas, manipuleeris, peksis, tegi igasuguseid muid nagu, see on tegelikult räme, mida nad teevad. Tõsiselt. Ja sa ei saagi teada sellest. Ja kui ohver hakkab sellest rääkima, siis sa ei usugi, sest ta ei ole selline inimene. Aga mõtle teinekord. Lihtsalt. Kuidagi leia endas see koht. See ratsionaalne mingisugune kaine mõistus, mis ütleb sulle, et niisama sellised jutud mitte kuskilt ei tule. Seal peab olema mingi alus. Äkki tõesti seal on mingi alus. Sest nüüd tänapäeva maailmas tegelikult ei tohiks enam tulla šokina, et on olemas sellised inimesed, kes lihtsalt peedistavad oma ohvri ära niimoodi, et ohver tihti ise ka sellest aru ei saa enne kui liiga hilja. See ei tohiks enam üllatusena tulla. Miks sa kahtled siis? Miks sa ei võta seda siis nagu võimalusena, et äkki tõesti? Kui palju on ajaloo jooksul nagu olnud selliseid sarimõrvareid ja psühhopaate ja igasuguseid asju, mis tuleb välja. See isa, kes oma tütre keldrisse kinni pani aastakümneteks sinna samasse majja, kus selle lapse mis tal olid veel vend ja õde äkki või, ja siis ema. Ja siis sai veel selle nagu, see on ka reaalsus ju. Äkki seal ka ohver siis valetas ja mõtles välja või? Istud vabatahtlikult seal keldris äkki. Tegelikult ta tahtiski oma isaga lapsi saada, et teda vägistatakse iga päev umbes. Halvustab ka ju. Ma tean, et see on karm näide. Aga no päriselt ka. Leia endas see koht, kus sa lihtsalt nagu jätad selle pisikese kübeme, mille sa jälle kord saad võtta jälgimisse. On ju. Kui tuleb kuskilt mingisugune indikaator, mingisugune keegi, kes on maha jätnud, hakkab rääkima, et tegelikult ta andis mulle peksa, tegelikult ta tegi mingisuguseid erilisi muid rõvedusi, on ju. Äkki ta tõesti tegigi nii. Lihtsalt sinul pole sellest halli aimu ka, sest sinuga ka manipuleeritakse. Jäta võimalus selleks. Uuri.
Et päriselt aru saada, mine räägi ise selle ohvriga siis natukene. See ei võta sult ka samamoodi tükki küljest ära. Kui tõesti sa oled jumala 277% kindel, et see ohver levitab lihtsalt laimu, siis ei tohiks olla väga raske jumala enesekindlalt minna, kutsuda see ohver kohvile viisakalt ja vestelda temaga sellest. Kuule ära tema seisukoht. Las ta räägib sulle oma versiooni sellest, mis tegelikult suhtes toimus. Ja vaata, mis mõtted sul pärast pähe tulevad. Sest jube lihtne on hakata seda vägivallatsejat kaitsema. Täpselt see ongi see, kuidas nad alati pääsevad. Sest neil on jõhker seljatagune. Inimesi, kes täiega usuvad neid. Kes ei kahtle mitte sekundiks ka, sest ta on ju nii hea. Ta ei ole seda tüüpi. Ta ei tundu selline, eks ju. Seda ei tundu selline, seda ma olen kuskil mujal videos ka, mul praegu tuli ette. Aga nii on. Nad ei tundugi. See pereisa, kes oma tütre keldrisse aastakümneteks kinni pani ja teda seal praktiliselt iga päev vägistamas käis, ta ei tundunud ka selline. Sa ei saa olla nii enesekindel, enne kui sul on kõik faktid endal selgeks tehtud. Ja kui siis tõesti tuleb välja, et see oligi laim, so be it, siis oli nii. Palju õnne, sul oli õigus. Tihti sul ei ole õigus. Vot. Jah, ja sellise asja ma tahtsingi sulle siis edasi anda. Tasub scrollida. Päris head mõtted tulevad üles. Või päris head mõtted tulevad pähe. Vot. Okei. Tšau.